masukin apa itu? Tomat. Apa? Tomat. Tomat. Kakak suka tomat nggak? Nggak suka. Nggak suka. Kenapa? Udang. Semuanya telur. Mau air. Air dulu. Putih telur itu sayang. Putih telur. Kita taruh garpunya. Kita buka. Jangan dilapin baju, Ami. Mamanya di mana? Pecahin bapak, pecahin. Pecahin, buka tangan dua. Kali ngacak apa itu? Udang. Buat diapain? Udang. Bukan digoreng, di sup. Gitu. Kakak masih kacang telur. Suka ya, kakak suka masak ya? Nanti kalau besar pintar masak kayak siapa? Kuning. Kok nggak kayak mama sih? Mama. Kan mama pintar masak. Ya ada pilih. Kakak masak sendiri? Hebat kakak ya. Kalau udah besar. Kakak udah besar? Jadi udah kecil. Gede udah kecil, masih kecil. Dikasih apa itu kak? Yang Mana garam gula itu? Itu kak. Kak, kasih apa itu? ayam. Oh garam, biar enak ya. Dede megang apa itu? Apa itu, Dek? Bawang. Oh, bawang. Tadi anaknya putus. Enggak. Ini putus mama. Bawang nggak pedes, sayang. Bawang nggak pedes. Iya. Harus dikit. Coba lihat bawangnya, Dede. Ini Oh iya, Dede suka bawang. enggak Enggak. Terus itu kenapa dikupas? ada Ini mau buat apa? putih. Mau buat apa? Ada putih. Oh, ada putih-putihnya. Itu bawang apa? Ini bebek. Itu bawang merah apa bawang putih? Bawang merah. Bawang apa, Dek? Bawang putih. Bawang putih, Kak. Coba lihat. Ini. Oh iya. Mama. Oh, mam sama apa? Ada tapuyau. Sop telur. Mau? Mau. Mam sendiri tapi Ya. nggak mau suapin ya? Ya mama. Oke. Oke. Ayo ini mandiri. Iya, ini juga mam sendiri. Ya mau. Mas apa? Udah jadi. Mama ini mau. Oh, nggak mau. Awas panas. Wow. Mama bingung tuh ngapenya. Mama bingung. Jangan cepit-cepitan. Dede mau mam? Dede mau mam? Mau mam? Iya, suapin siapa? Panas. Iya, panas. Suapin siapa? Dan panas. Dede mau suapin siapa? Yang mana biang? Cakap ya. Dede mama apa? Mama Oni enak. Mama api. Suapin. Mam sendiri ah. Mama api. Mana? Ya,
Happy. Mau lagi nggak? Iya. Mau lagi. Pakai sayur ya. Udah kenyang.